Epa, ta nuebe or a bati na Hulanda. Nos ta kita sinku afó, mi ta nifiká ku ta kuator aya bandanan, e otro un banda di mundu na Kòrsou i otro un islanan karibense. I tur e kamindanan ku papiamentu ta wòrdu papiá. Ami ta Mariala Nara Angelica, manera bo ta mira riba e pantaya, esaki ta e programa Spectrum. Spectrum ta para pa varios tópiko for di diferente ángulo. Nos tin nos koleganan ku ta prepará pa djas djaweps anochi nos por trese bo mes sa kosnan ku ta sosodé den den komunidat, polítika, pero nos ta papia over di paisnan tambe, pues e parti di geografia ta bin dilanti. Nos ta bai den pasado bin ku historia tambe, pero en todo kaso kada lokual ku wòrdu tresé tin bia André ta bini ku un kraker p'e mente, algu pa pa tene nos na bida. E ta bin ku matemátika e ora ei. Asina ei kaminda ku dje forma ei huntu ku boso ku ta vòlg nos, huntu ku boso ku ta siguiendo nos, nos por hasi e programa aki posibel. Pues, di nos parti, hopi hopi danki ku bo t'ei. Anto si bo ta ke interkambiá ku nos, esei nos ta apresiá masha masha hopi mes. Tur esten ku mi ta papia, mi ta warda mi koleganan, sa Terrence ta bini, André lo bini, por ta Gershwin. Nos ta sinti falta di Francis ku Chief, pero nos sa si ku na momento ku nan tin e oportunidat nan tambe lo join nos. Ok, mi ta kere tin hopi, tin diferente topiko ku nos por trata awenochi. Un di nan siguramente ta e e gobièrnu, e desishonnan ku gobièrnu a tuma aki na Hulanda pa e próksimo añanan, foral pa esnan ku ta biba na Hulanda, esei ta hopi importante pa para ketu na nan. Hopi hende ta bisa esaki ta nifiká armoede, kos aki ta nifiká miseria. Tambe nos ta mira ku rònt mundu tin manera un sagudimentu, kosnan ku ta sosodé ku bo ta bisa kiko e kosnan aki ta, pero nan ta tumando lugá. Pues, tur e tópikonan aki i mas Ku abo tambe ke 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 trese aden, nan ta bon bini. I Andrey i Terrence, bosnan a yega. Bonochi. Bonochi Marella, bonochi Andrey, bonochi na tur nos siguidónan. Bon bini na awe. Yes, yes, danki. Bonochi. Bonochi na tur hende. Danki ku bosnan kier akompañá mi benochi. Di manera mi a kuminsá bisa kaba vários tópiko fo'i diferente ángulo. Laga mi ke kuminsá mesora foral speshalmente p'e hendenan ku ta biba na Hulanda. Sin ku bo ke èigelik, si bo ta na Kòrsou òf otro un parti di mundu, e loke sosodé akinan tambe tin impakto riba bo. E desishonnan, e e e e plan ku e gobièrnu aki a bin kuné, he hopi hende ta bisa e ta hiba na miseria, na armuda. Kiko, kon bosnan a wak? Pa ami, mi ta kere nos tin ku bai wak kiko ta bai tuma lugá, pasobra tin hopi planes, pero ta esun resultado, nos tin ku bai wak esun ku ta dikta e resultado si esei ta bai kristalisá, pasobra ya kaba bo ta skuchando aki aya ku nan ta trèk in aki, nan ta kambiando kosnan, pero e pronóstikonan dje plannan i sigur e parti di e bezuiniging, mi ta kere ku esei di un òf otro manera nan lo purba pas'é. Of dus gewoon subi belasting, dus dus gewoon pas hopi be reforma ta ta sòru pa kritika i tambe pone preshon riba komunidatnan i ta dura muchu mas largu pasobra bo tin ku pasa dor di un proseso di lei i otro kosnan. Pero e kos di mas lié ku bo ta mira ku dife pa mi ta kere dékadas por gobièrnunan mundialmente pero tambe na Hulanda, Kòrsou a ta hasi ta es kon ta subi belasting. Um, esei ta e manera di mas lihe, e manera ku ya, na, na, na fin di manera ku pueblo no por resistí, sea di un, un, un tipo belasting of otro, subi gasolin, subi accijns, of, accijns, of subi um, uh, eh, BTW, OB. Dus ku na bo ta mira ku esei ta afektá, anto esei ta e manera di mas lihe, pasobra hopi be bo ta haña bo ku e gruponan ku ta bisa bai tuma, um, bai kita e sèn for di hende rikunan, Pero e rikunan ta un te ku 10%. Anto hopi BTC nan ta e finansie e e finansiadónan. Bo ta ña bo ku e grupo mas abou ku hopi be ta wòrdu di spaar tin ora, anto tin ora no, mirando e gobièrnu aktual, e pronóstikonan, e e e e berekeningnan aktual ta mustra ku e grupo mas abou tambe ta bai haña sla. Of isla of ta bai sufri haña sufri e konsekuenshanan of sinti e e e konsekuenshanan di e e medidanan ku ta bai tuma lugá e kambionan e presupuesto ku ta ku nan ta hinká den otro si e bai tu si e tuma lugá i e wòrdu aprobá i e grupo hopi be ku ta sinti e sla of e e e konsekuensha mas grandi ta e middenklasse. Pa pa ku um, uh, si tin un middenklasse ainda, si nos por papia djou esei, pero te esei te grupo trahadó ku hopi be ku pa grandi òf chikí ke por ta, ke ta e grupo mas ku ta kontribuí mas tantu na kaha di gobièrnu pasobra trahando obligatoriamente doño di trabou tin ku retené impuestonan, bo tin ku paga belastingnan, anto bo tin e parti di OB ku eseinan, BTW, tur hende ta subi esei. Pero e carga pisa hopi be te trahadó. Anto si bai subi e bijvoorbeeld e inkomstenbelasting na di mas alto ke ta awor aki, tur hende ku ku ta traha i ta gana sierto montante ta sufri esei. Bo tin e hendenan ku ta ku ta kapitalistanan mas grandi, nan tin nan maneranan di invadí òf bo no ta bisa ontduik, pero ta verschuif of, of ta nan tin e terminologia kon nan ta boek, boekhoudkundig technisch nan ta hasié, es kon ku nan accountant nan ku nan ta paga menos belasting. Si bo mira den siman e un ex minister of di ta di CDA ku ta papiando ku duna su rela of e nan entrevistando, bo ta mira ku e a lanta su negoshi na Dubai. Dubai ta masha poko of te ku nada na inkomstenbelasting, segun mi ta masha abou mes of te ku nada. Anto bo ta mira ku gruponan grandi ta bai kapitalista ku por ta bai afó, pero e hopi be e grupo ku ta sinti e sèn of ta sinti e e e konsekuensha ta e grupo trahadó ku no no por bai, nan tin nan kasnan, nan ta traha, nan tin entrada, dus bo no tin e of nan no tin e oportunidat hopi be pa bisa, ey, ami ta enkaser, mi ta bai otro parti di mundu, kaminda ta mas barato, nan tin tur kos akinan i nan ta nashonalista, ban bisa den e terminologia ku nan no ta bai lanta. E grupo mas grandi, sea na Kòrsou, Merka òf unda ku ta, no ta lanta kita nan kosnan bai otro kaminda. Anto bo tin e grupo mas abou ku no tin e oportunidat òf e oportunidat ei ta menos, mas limitá ainda, ku ta pone ku sea nan ta den of bo por subi e belasting pa nan of bo por hasi e karga mas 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 duru, pero na final di dia si bo krea otro modonan di impuesto ku ta of supsidio etcetera ku nan ta benefisiá di sierto manera, pero subiendo bijvoorbeeld e eigen bijdrage ta pone ku mas hende ainda ta bai keda ta pensa dos be prome ku nan bai bishita dokter of of tuma remedi etcetera ku ta pone ku na final di dia e ta bai kosta estado muchu mas, pero ta eskon e medidanan aki ku nan a pone ku ta e defensa ta ta e puesto of e pochi di e presupuesto ku ta di mas alto of in ieder geval ku ta pika mas awor aki pa ku e 5% pa ku NAVO. Dus mi ta kere ku esei ta e e e e kos ku ta pone ku nan ta preshoná mas tantu awor aki. Ok, André, kon bo wak e? Sí, Nan ta para nechi en todo kaso seka riba por des. Sí. De parte mas bonita, mi ta kere. Un rato. Señor Jetten, e papia di samen, samen dit, samen dat, samen, samenwerken. En bisa en samen terugvallen. Pero mi ta mira, mi ta mira moeilijk pe. Toch caminda. Mira moeilijk pe. Pasobra mi tin ku baña e mayoria, mas de e parti financiero. Mi sa ke ta e mayoria enanan. Dus mi ta mira un un challenge muy grandi pa e gobierno aki. Un kos si un parti un parti ku ta bon, pero no ta bon, pero ta bon si. Nan a tuma algun desishon ku ta hopi konkreto ku hende por bisa a di akuerdo kuné si òf no. Nan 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 no ta un kos ku ta vag, un kos ku ta konkreto, ora bo bisa no mi no ta di akuerdo kuné, entonces kuantu hende no ta di akuerdo kuné? I kuantu hende si ta di akuerdo kuné? Ni un kos konkreto ku no ta di akuerdo kuné, un kos vag kaminda bo bai kaminda kuné. Bo por duna un ehempel? No, no, bon, ehempel ta diferente Laga nos, laga nos cuminda Santi. Santi, con ta? Bon bini. Hey, con bai, Con bai? Sí, André, un ehempel? Un ehempel, de, eh, eh, por ejemplo, premie, e zorgpremie, ta subi eigen risico, ta un kos hopi concreto. Ja. Ya pensaba también, también, también quitele, pero no hace nada con él. Ja. No, e sosten no ta te, pero awor ki a bisa e ta bai subi te ku 460, pero bere, berekening ta mustra ya kaba ku e ta bai den e próximo, segun mi no ta den un biaha, pero den pa 2027 of 20 pa 30 e ta bai e ta bai bira 520 of mas tantu. Dus esei ta e nan ta nan ta Ese de plan, de programa, e pregunta ta si ta bai e sosten suficiente pa pa hacer. Pasobra awor aki mes caba e ta bira 400 y pico, toch? Otro aña, no? Otro aña, no? Otro aña. Awor ki ta Ta bira 5 e pico. Awor ki ta 385. Si, awor ki 385, otro aña ta bai bira 460, anto siguiente tin indica cu pa gradualmente ta bai subi pa yega pa 520 si no ta mas. 520 eso. Dus e ora bota na ta concreto inderdaad, pero na a bira cu na na a papia un prome cu na a bisa cu nan ta baha, e gobierno anterior kier a bahe, pero bo tin otro partidonan cu no tabata di acuerdo ke sea, anto bo ta mira cu hopi be nos a bisa cu ey, nan no a logra nada, pero hopi be anto tin hopi cos a pasa cu nos lo no sa, of cu nos por specula over di dje, pero esey no tin niun interes pa niun hende, dus in ieder geval mi no ta bay specula, pero es con cu tin hopi cos cu a tuma lugar cu bo ta bay mira na tempo cu a a a a a no tabata ke pa e e ta funciona, ta un parti dje gobierno, esun cu ta tin e cartera financiero si a logra su cosnan, Anto esei bo ta mira e stempel a den e gobièrnu ku ta a kaba di kuminsá tambe aktual ku ta mayoria e stempel ta mas VVD. Yes. Klopt. Um, bo sa ki ta tin un cosa amigo mi tenti ki mi ta mi ta yendo cada dia mas muito kuné. Um, e argumento ku mi singa isa sen inka sen den defensa. So, tin guerra ta na porta. Então, como de argumento, pero digo mi tin tin muito kuné. Você tem que buscar sense que é pueblo, pero no tem pueblo ocasionar guerra. Ja. Então, de, de, quanto esfuerzo ahora sí para por dir que guerra de una forma más smart posible. No sa, no sa. Dus fácil pa bisa ku we moeten samen een vrede bewaren, vredesbijdrage, samen de vrede. En do e e guerra di Putin e ta Putin su ocasioné. Ta hopi gosta bai dilanti, hopi no sa pide nai. Caminda ta tin cosnan quizás si pone tur cos era riba mesa. Tin caminda cu Rusia tin razon tambe. Pero ya, si bo wak di historia cu cos ta bai, pero si ta bira un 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 largo aki. Si ta bira un otro parti. Eh, net Santi mi ta e puntra en koe, la bai laga mi. Santi, Santi bo ta draai rond. Kiti? Odido. Santi, de ke pasa bo? Pero bo tin- Santi Roma, el a bai. Lo Sí. cual bo ta bisando, André, ta, ta importante pasobra ta escoge cu nos ta mira esey, pero cu bo ta inverti den defensa, masha bon mes, pero e defensa local, pero awor aki hopi cent ta bayendo na a un caminda cu ya caba tin indicacionnan, cu tin e pruebanan cu e cent ei ta bay otro cami-, e ta worde laba, e cent ei no ta yega caminda e was, was, mester worde yega. Santi, e na bay bordes. Bo ta Un ei? grupo. O sea, e recesión, ¿Bo ta atendé mi? Sí, E sí. Mi ta recesión atendé ta, bo. Bo ta ten, mi bo ta sa tende seca nos? mi recesión ta malo. Ah, sí, sí, mi ta atendé bo, sí. Ok, Sí. mi di, Ke bo e bisa na mi, su, Miranda? Ke bo puntra mi? na, na bai bordes. Ay, sí, Na pero ba, costa, e costa gobierno otro bai riba malo. bordes. Como mira e, e decisionnan, Eh, e, e, e locualnan cu nan ke haci. Ami no sa ken a scoge, con nan a scoge e puntonan cu nan ta cuminsa cune, pero aparentemente nan a cuminsa cu e punto di mas hot, pero si ta, mi no sa, mi no sa con nan ta scoge e punto. So ami, si ami na nan lugar lo start cu un punto, mi duna un ehempel, Kuminsá ku defensa na moda di bisa. Kon bay bin mayoria ni ta mayoria ta para pa defensa pa e budget di defensa. Pasobra bay ku algu ku komo den bo promé salida bo por tin un tiki éksito. Bo komprendé? Pero awor ki bo a start riba e e e kos di mas hòt ya anto mesora Nan a kue bo den di tal forma ku ta mustra ku e nan bon tin forsa. Anto e ta e ta e ta e ta primintí ku e trayektoria ta bin sigui. So tur pa banda ta e buska moda di saka probecho for dje kos aki. Anto es mas, GroenLinks, Partij van de Arbeid, esei no holandés ta bisa dat is oud zeer. Mande? Nan a keda ku un doló di e manera ku a trata nan den formashon di gobièrnu aki i na spañó nan ta bisa para que sufras. Ja, sí. Bo sa Ja. entendé mi? Sí, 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 nos atendé bo. Nos atendé bo. Sí, so mi ta pasé mi, ora que e ta bira hopi, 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 but e salida que ta primiti bon, no, e ta prim, e ta, e ta hopi difícil pa nan asina aki. Vamos ne? E es mas, mi sabe mi ta sinta pensa ku e toevallig, no? E hecho ku por GroenLinks Partij van de Arbeid no ta den gobierno, Ta pasobra VVD a para riba ku no. Ok. Pero ami ta pensa, pakiko nan mester a traha asina? Pasobra nan mester a buska un mayoria. Anto e mayoria ku nan kier a buska tabata nan, dus D66, GroenLinks, Partij van de Arbeid, kon ta bisa CDA i D66, dus nan kuater. Pero esun a para riba, no. Pero ken abo ta kere ta goberná nos? Bai riba un minderheid, no? Ami ta pensa. Awor aki? Sí. Ah, oposishon. No, den e, den e koalishon. Oposishon lo tuma, segun nos ta mira aki. Den nan koalishon ken tin? Ami ta kere VVD. Jette ta pa e nomber e te, pa so, zogenaamd na gana, pero si bo ta mira re, realmente het is gewoon ta e budget, segun mi, locual ba indica bia pasá caba, het is gewoon Mark Rutte tabata, of ja, VVD ta pesey nan a pusha, locual ba cabi mi menciona awey tu, cu um, VVD a para riba cu no, mi ta kere cu C, D66 por a bay traha cu otro hende. Pero mi ta kere cu tin cosnan mucho mas halto cu ta pone cu e coye tuma lugar, i ku e pat otro partidonan e konstelashon ku manera bo a indiká òf tabata premirá ta òf a kera tin hende tabata ke D66 GroenLinks PvdA i e dos otronan òf otro konstelashon ta shon esei no ta bai wòrdu tuma apresiá pasobra e stèm VVD mester a bin si VVD no a drenta por ta e pòchi di defensa lo no tabata of e druk di e pa yega e 5% lo no tabata asina pasobra bo ta ma e, e liña ku Mark Rutte ku VVD te ainda. Yes. Oh, Gershwin. Den tur e kosnan aki boso a tende algu ku tin di aber ku nos pais ayabananan? Den, No tin den, nada, nada, niun item kaminda nai, nada, nada. Mi a lesa algu ayera, pero esei ta kuent di archief di e koe Tweede Wereldoorlog, ku nan ta bai, Kòrsou ta bai haña segun un par di sèn pa pa segun e por di archieven op orde. No, Esei mi ta. tende nada. Ok. Por Gershwin, bo bisa ku nan a kuminsá ku e punto di mas. André, nos a perde bo, mi no tende bo. Ami si ta tende. Na, no, Gershwin, na, Ai no, no si vega. Echt waar? André si mi ta skucha. Gershwin, no sa si Gershwin ta skucha. Mi no tende bos nan awor aki, Oh ja, pero e oké. recepcion ta e recepcion ta hopi malu si. Of mi sa ta na mi of ta seka bos nan mes tambe. Pero hopi hopi malu mes. Sí. A mi ta tende, nos ta tende Algo bo di bon wak- si. Ok, danki Dios. Sí. Danki Dios. Ok, laga nos sigui purba. Sí. Sí, André, bo ta bai bisa un kos? Gershwin, nan a kuminsá ku un tópiko Rofelo, mi tin mi mundo di enseñansa, ora nos ta haña pedagogia ke eseinan, nan a bisa nos e promé dia di klas, e promé tempu ku klas, kuminsá mas streng posibel. Ja, ja. Despues bo ta bai, bo ta bai, Mi tende André anto. bo ta bai laga e laga e kabel lòs un tiki, pero kuminsá streng pasobra ora ei bo ta forsa tur hende tòg un kaminda pa realisá ku Tur hende tin ku bai hasi esfuerso pa konvensé bo. Entonces, la, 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 la guerra kuminsá fe temprano. Ya no sa, no wito e baro antu sa, sa no bisa tambe. Dus ese un zet ku mi bewust dan hasi. No kuminsá ku no kuminsá fásil fásil, kuminsá moeilijk no. Nos ban traha fásil. So, No, e minderheidskabinet. Baka un tiki fosi André. E ma minderheidskabinet. Ik ben ook hier toen kos nobo pa Hulanda. Terrence, abo sta sigui tene André completo? Ok. Dinamarca tiene ook een kabinet, minderheidskabinet. Anto, het exigí un otro actitud tanto di gobierno como di oposicion. Como a bini, gobierno mester busca, di cada tópico, e tin que busca mayoria. E cosa ku Sí, de verdad, Teres. E cosa ku inderdaad ku nos por tuma ehempel di otro pais, pero hopi be ami ta wak tambe e kultura i e sistema di e pais. Pasobra hopi be mi ta kere e Dinam hendenan na Dinamarka tin un otro mentalidat, kultura of i apesar ku ta den West Europa ku nan tin un otro sistema ku bo ta mira segun mi einan mes e salarionan di ministernan ta mas abou etcetera. Dus dus kon ku bo ta mira ku Kultura i tambe e hende mentalidat di kada lugá tambe ta hunga un ròl den e proseso aki. Anto ami ta puntra inderdaad es kon kuminsá ku esun mas duru ku sebo bo por baha ku bo ta sorprendé hende positivamente, pero ken a kibra e defensa por ehèmpel e pòchi ku nan mester di mas grandi último diesinku añanan aki? Ami no ta teniendo bo stambo, deseo sigui papia numa. A bezuinig ta segun mi ta gabinete Rutte ku segun mi ta esnan ku tei mes parti mi ta kòrda si D66 pero ta nan mes a segun un par di aña pasá ku a bende e e tankinan ku Indonesia ku tur e ko mester slank af pa awor aki ta eskon invershon anto invershon no ta bai anto ta p'esei nan ta bisa e box drie ku nan ta bisa hende pa bai ya tin di nan ta rekomendá pa bai for di Hulanda etcetera pero ta eskon ku ta di wak ta p'esei mi a sali bisa tin di wak ku ta bai tuma lugá presisamente e ta bai bira duru mi ta kere ku sierto kosnan ta bai pasa pasobra e norma nan tin ku yega si ta sikiera e presupuesto pa e presupuesto di defensa e sobrá anto esei esei tin ku sali di linksom òf rechtsom dus esei segun mi ta e kartera e peso di mas grandi aktualmente. Sí, loke loke e e parlamento mester exigí di gobierno ta pa no saca sen yen sen adelantá ta despues bin bin responsabilisá. Esei esei a pasa hopi bou di bou di Rutte no. Ta saca sen sen bruto pa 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 Ukraina, ta saca sen bruto pa corona. Toeslagenaffaire. Achteraf también tin we responsabiliseren. No. Bo tin budget, bo tin budgetrecht sí, pero mi di ja, even hard dan. Miljarden euro's, sí, mi ta de sí, ik krijg budgetrecht maar sí. Pero atrobe, e, e, nos ta yega na e punto ku e, lokual si nos a papia bia pasá, e kon, ken ta kontrolá ken? Anto si nos ta e, e sistema ku tin, tantu na Kòrsou komo na Hulanda, nos ta sigur mi nos a focus un tiki pa ku Kòrsou bia pasá, pero si bo yega Hulanda bèk, ken ta sostené otro, anto ta eskon si esnan ku ta den parlamento ku tin e mayoria òf ya ku ta sostené bo, Um, ja, minderheidskabinet, ja, no tin mayoria, pero het is gewoon si bo por logra be, um, cumpra aki, cumpra allá, pa bo haña e sosten, anto het is gewoon ku bo ta bai pone ku esei ta pusha, anto ta tuma lugar toch. Het is gewoon ku e lokual e gobierno ke ta bai tuma lugar toch. Anto esei ta e kos ku por ta e beki por kambia dor di e konstelashon ku tin menor e gobierno konsistí di uh, minderheid, pero Hopi be tin sufisiente parlamentario ku ta di mesun idea òf ku por logra interkambiá e lokual ku nan ke logra pa ku e lokual e gobièrnu ke logra. Ja, korekto. Supuestamente, supuestamente e minderheidskabinet nan ta nan ta kere ku ta bira mas habrí pa e pueblo por mira, mas transparente, pero no necesariamente asina. Ya ku ta minderheid, bo pone algu hopi lobbymentu, trae trae cortina, cortina. pa logra algu. P'esei mes mi bisa esnan den den oposishon nan mester por hiba un nan mester por hiba un oposishon no a base di di guera ku pleitu ku zundramentu, pero a base di argumentonan i echonan. Asina e pueblo e pueblo ku ta ta mira ku nan kaminda tur kos ta bai na televishon, nan por yuda mira ki ta pasando. So, mi ta mira ku mi ta bisa hoy tal vez esnan ku nan presupuestá of nan presupuestá ainda nan nan kier pone pa defensa. Mi ta komprendé e miedu, pero miedu na mi sa angst is een slechte raadgever. E miedu pa guera ta ya a a a pret no a a a a imponé e miedu, enton bo ta bo ta bisa pe miedu pe guera, pe miedu. Anto ami no ta kere ni mes pa e guera, pasobra ta kosnan mas otro ku tin tras di dje, ku nan ta No, bende komo pero pa again, nan por logra haña e juist, presupuesto. Sí. Kon nan bende na na públiko, nan kuminsá yena miedu, lunes kaba tin ta yena miedu den pueblo. Enton mi ta komprendé si nos mester prepará, pero tin dos kos, prepará ta importante, pero si tin un motibu skondí tras di yena miedu den e pueblo, ta bai guera, fulano, e promé ku kuminsá ku ta Rutte. Nos nos ta prepará Ta bibi en guera, riendo miedo, tu na, na carrera voy buscar papel de WC. Awor mi no ta descarta so, ku, ku guera lo no bin un tempo, No, un mi sabe, dia, de pero acuerdo, prepara bom, pero de vraag is, een pregunta, Sí. Kuantu huntu ku e e peligro di guera tin tambe Propaganda. instigar miedu pa guera. Ja. Ta dos kos anda. Ja. Peligro di guera i miedu pa guera. I kua ta e motivo tras? Wak. Sa mi sa pregunta. Sí, entonces, bo ta pregunta, Sí. pero Wak, loke ami ta kere ta, djis wak un ratu, ora ta tin e guera na Ukraina kuminsá, ayera hasi kuater aña, ora e guera kuminsá, niun pais no ta den niun ta tin pániko aki banda nan, etòl etòl, ya. Tur hende a keda ku Ukraina ta bringa nan ayuda Ukraina, Merka ta manda bou di gobièrnu di Biden, manda kantidat di arma ku sèn ku tur kos pa yuda den guera, dus tur hende ta trankilo. E kos, e miedu di guera, anto ami ta laga nos bisa yam'é miedu numa. So e ta miedu ègt pa guera, loke ami ta kere ta otro kos. Ora Trump a bini, Trump a bisa mi no ta bay deal ku bosnan mas, mi no ta bay yuda bosnan mas, bosnan sòru pa bosnan budget subi, so bosnan ta usa muchu tiki anto ta ariba mi bosnan ta lèn. Kiko esei a pone nan? Dor ku Trump a hala Merka su koperashon pa ku Europa atras, anto pa kondishon pa nan por gan'el pa toke den nan tur e buska moda di yega e 5% ku Trump ta eksigí. Anto esei a pone ku tur pais, kasi tur, no tur, pero kasi tur dje paisnan europeonan haña nan, nan mester obligá ya, di hisa nan budgetnan drásticamente pa complacé Trump vooral. So cual a bon. Promé cu Trump, nan no ta e ansha aki. Ansha bini ora Trump a exigí tende mande 5% aki, mande koki 5% pa mi. Esei ta e ansha. E ansha ta pa cumpli cu, sperando cu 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 Merca ta yuda. Awor na caminda Esei si nos tin wak na kaminda nan realisa tende, wanta. E merke por ta nos boy konta e tol me riba dje mas. Anto ori nos tin ku sòru pa nos riba mes nos mes pia. Anto esei hasi e e afan, e deseo di arma lié di un tempu rápido ki mas grandi ainda. Esei ta manera ami ta mira anto. Sí. Pero Sí, tin sí, pida ta, de. mi ta kere ku ne, pero anto mi ta kere ku ku ta e forma ku Trump a hasi, no ta no ta korekto, pero E tin rason si e parti di si bo e kandidat sèn ku e Claro. paisnan europeo tin aden, anto Merka tin aden. Claro. 16% tin aden, 16% un tempu. Anto hopi si ku kompara ku e 5% ku ku lo te ke pa nan nan pa nan aden. Mm. Sí. Te Anto kere ori Trump, na a, a mi na ta ku na Trump hasi. Den un na sentido ya el hasi bon tambe. el hasi bon, el hasi bon. Anto Sí. eh, na na para Uncle Uncle Sam, na baby baby Sam, ook. Baby Sam ta ta un baby, toen se grita y llora, pero ta ta logra su cosa así. Lo Ta que te llora, baby anto Sam, André. y mira, ke hasi ku Groenland? Toen espanta Groenland, Groenland, Groenland. Finalmente el a el a dar un stap atras. Un kos ku mi a bisa semper den Spectre tambe, Merka ta keda un pais interesante pa loke ta trata su sistema di funshoná. Federal lanta, nan tin un sistema di derecho, nan tin un sistema di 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 gobernashon, parlamento i tambe di di wesnan. Anto mas sigur Republika Republikano a pone algun wes den nan tin mayoria den e wesnan, tòg e wesnan a bota kontra di Trump for di Ke men un kaminda e sistema amerikano tòg tin sistema tin manera pa frena kualke presidente ku ke eksagerá den momento ku ta fren'é tòg. Anto Ah, e Ta p'esei sistema, ma bi tin e miedu di e sistema diktadura, hudisial atra. e miedu di diktadura. E sistema hudisial atra. Komo Ta p'esei di e Sí, no, sistema e hudisial sistema, E sistema hudisial a funshoná na Merka den sentido ku e wes na bin, pero e meta ku nan a logra si nan ta logra e atòl. So Trump no tin kunes ku sistema hudisial p'e, si nan no hasi loke ke ta hasi otro manera tòg e ta hasi su kos tòg. Desde un banda, bo a mira esei si ta un bon bon punto laga pasa, e e nos wesnan tòg sa di tuma posishon, e posishon korekto. Sí, no, sí. No obstante e preshon ku ta riba nan. Di otro banda, bo ta mira tambe kon débil e sistema ta, pasobra e forsa hurídiko no por kontrolá ni dominá at all at all e parti ehekutivo. Di niun manera. Ni e parti di, di, kon ta bisa, di hudisial, di representashon di pueblo tampoko eigenlijk, pero sigur no e parti di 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 e presidente ku ta hasi loke ke ta hasi, no tin ni un desishon di dje ku. Anto kasi tur su desishonnan a bai korte, kasi tur el a pèrdè. Sí, pero e tin e sosten pa cierto decision, e tin e sosten legislativo. Por ehempel, pa cu Venezuela, ora e kere na januari, segun mi net prome que la despues que la invadi, te schoon cu um, da december tambe te schoon cu mester a pasa na bai um, ke me pa un votacion. El a na pasa e votacion net net rand rand, segun mi 52 of 49 ta scheel dos voto. Pasobra e tin sufisiente hende, tabata tin e siman promé ku hendenan a legisladornan kontra, pero segun mi un òf otro manera el a pone preshon pa por a logra su meta tòg. Dus e e kos ta ku hopi be nos a wak e persona, pero ta p'esei mi a bisa dia despues ku el a gana, ami no tin miedu, meskos ku PVV, ami no tin miedu si nan gana òf nan sinta, pasobra e sistema ku nos konosé akinan ta of tanto na Merca tambe ta proteha e koe paso e parti um, awor aki mane bo sa acaba indica cu um, e parti huridico di e huesnan a para cierto cosa e ta bay purbe di otro manera pero ta yega un momento cu bo tin henter e, e sistema interno dus si bo tin bijvoorbeeld cuanto um, militarnan haltu ta ta awor aki ta retirando. Dus bo ta bai pone, bo ta pone preshon, bo ta yega yega, pero te, te kaminda un sierto e por yega, pero tes kon semper tin hendenan riba dje, of riba e sistema, of den e sistema mes, ku ora nan yega un klimaks, por sòru pa e kambio tuma lugá. Di otro banda, hopi kos ta tuma lugá pasobra no ta e persona ei so ta pensa asina. Ta p'esei hopi be ora nos wak ta ta Wilders òf ta ta Trump, ta esun. No, ta un sistema, tin un nètwèrk di hende ku ta pensa, tin e ideologia. Anto tin ora e ta djis e kara di e kos mas mònster i mas pió ku tin patras. Sí, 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 es verdad. Sigur, sigur. Si nan traha un plan, te aña 20, Kon bo sta haña e speech di dje siman kaka? Un speech tabata un... Herhaling. No herhaling so, pero un, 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 un pep talk pa suena. No ta mesun cosa ta papia. Tin ese ta duna forsa tambe ki nan ta bisa herhaal si si bo ripiti suficiente e ta bai kere e kos. Ki men un caminda tin tin bai crece, mi sa que ta crece mas tampoco, e grandi caba. No. Pero den den papia di verdad pa entero pueblo americano. E ta papia ke bai pa esnan ku ta vota p'e. Entonces dia así entra bisa mi ta mi ta un, un presidente pa henter pa tur hende di Merca. Pero nos no merece ainda ora. Pero nos tin punta kita e imagen di Merca ke tin. Sí, pero ya, no te comprendí, pero nunca me no te tal su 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 visión o su su, su sueño pa, pa, por ejemplo, tur hende de verdad, pe, eh, indianan como de pa, pa, eh, eh, democratan como de pasobra si ta si ta un forsa di un presidente un caminda bo por convence hasta bo bo tes bo contrincantenan cu bo vision tin tin balor no. Pero e ta considera por ehempel indjannan di prome cu nan como americano? Anto esey ta hopi be e tipico esnan cu pasobra e ta mira of e grupo su tras cu ta push'é ta mira e e white America anto mi no ta bisa white so pasobra bo tin hende di color tambe pero ta escoge cu e superioridad di cierto grupo ta p'esey bijvoorbeeld mi no ke menciona e nomber pero e lobby di un grupo pa cu Medio Oriente bo ta mira cu ta asina sterk cu ta pone anto si bo mira e hendenan no solamente e e e e politica pero e hendenan cu ta tras djesey no ta importa kico pasa sea nan tin un ideologia cu ta cu nan a cue di biblico of nan nan tin un interpretacion di cierto cos cu nan ta mira esaki ta e cos y no maske kico esun haci Nos no ta husga pasobra e kos e, no, nos tin ku defendé. Entonces ora bo tin e grupo, ta p'esei mi no ta wak hopi be e, e personahe so mas ku ta dilanti, pero mi ta wak henter e núkleo ku tin rondó i tambe esnan ku ta ku ta vota. Meskos ku nos a bisa ku e, e gobier nos a sali kuné ku gobièrnu Hulanda, ta eskon ku, oke, no a vota p'e. A, no, nos por reklamá, nan a bisa nan ku nan ta bai konstruí dies siudat ku tur e tipo di kosa, pero a vota p'e. Entonces ora nos tin ku aseptá e resultado. Nos no ta kontentu, nos por bring'é di sierto manera, pero ta eskon na final di dia, ta eskon pa awor, e momento aktual, ta eskon nos tin ku deal ku e situashon i wak kon nos ta kontraresté pasobra hopi hende a a duna pa vota, hasta hende tin no, esei ta mihó pasobra esei ta E, e no ta discriminá, pero nos tin ku deal ku e situashon manera e ta awor aki. Anto na Merka tambe, pero manera Marella sali bisa tur e kosnan aki, nos tin ku tene kuenta ku tin konsekuensha. No pasobra Kòrsou ta. tantu mia for di Europa òf Merka, pero tur lokual ku tuma lugá internashonalmente tin sierto efekto pa grandi òf chikitu riba nos isla i nos hendenan. Anto awor konta ku papiano di Kòrsou, kon a para ku e asuntu di zeta? Zeta sigui bai, barkunan a sigui drenta? No tende nada di en aki. Yes, sir. So, segun mi ta tin un caso ku nan ta bisa, eh, segun mi for di Hulanda ku ta bisa of ta un grupo ku a bisa, ey, of segun mi ta Tweede Kamer of ta algo ta bisando, ey, tene cuenta que cosa ki por tin consecuencia a lo largo tempo. So, tanto en Trump te te skon ku ta musa ku ta masha kos pasobra a dicta algo, pero e proceso jurídico pasobra e lo cual ka tuma lugar tabata inhustamente, apesar ku bo por haña, bo por pensa kiko ku bo ke di e e presidente ku ta tin na momento ei, pero e sistema ta eskon ku tin kosnan hurídiko ku bo no por hasi asina. Ta p'esei tin e betaya batayanan den legal ku hopi bes ta tuma añosnan ku por pone ku ei Kòrsou por hañ'é den sierto problema pasobra el a fasilitá sierto kosnan kaminda Ora no tabata asina, si el a hasi e mes kos, nan lo a pone embargo riba dje. Pasobra nos a kòrda ku un par di aña, segun dos aña pasá, ku oposishon ta reklamá si gobièrnu a kumpra petroleo òf algu hòrtá òf nan tin den kieme ku tin persekushon, ku por tin represaya legal, etsetera. Pero awor aki ta mes kos, no pasobra Donald Trump of e gobierno actual mericano a bisa ok, nos ta permiti, nos ta lanta sancion y nos haci manera nos ke, e cos a cambia. Tin batayanan legal cu tin ora ta tuma tempo, pero ta escoge cu por tin consecuencianan pa cu Kòrsou. Awe tuma a sali tambe un cos cu mi a lesa cu tin un investigacion andando pa cu kon tabata saka oro for di Amazona di pas'é na Kòrsou. Pero e kos aki no ta nobo, tabata tin Maduro segun mi un par di aña pasá a reklamá e kos aki kaba kon ta saka oro di Venezuela pas'é Kòrsou bai Hulanda. Ta hulandesnan, gruponan hulandesnan tabata hasi. Kos di oro e tempu di di Ok, di Herman Wilson ku a bini lanti kaba. Antes di bisa un kos. Yes, ta bueno, mara. Debe ser un Sí, ta bueno, mara. Mi sa si ta escuchado. Como mencionar cos. Ok, tocante di Kòrsou, tòg un rato awor ke tin un hype ayanan tocante di e hendenan ku no a haña nan salario. Mi no ke papia over di esei, pero si mi tin un pregunta. Ami, ami komo Marella, Mi por pone beslag riba Terrence su entradanan? Kon e koi ta bai? Si bo tin un, si mi tin un debe serka bo of andersom, dus gewoon, si, Kon bo, Marella, mi mi tende debe bo pa. pregunta. Marella, bo por ripiti e pregunta pa Santi? Ku si Marella, ah, Santi, bo ta skucha mi? Gershwin, bo ta skucha? Mi ta tende bo sí, pero mi no tende Marella su Sí, pregunta. juist. Sí, ami, Ah, bo mi ta Marella. tende bo. Ah, Terrence Marella, tin mi su no tende kua negoshi, pregunta el anto hasi. Terrence debe mi algu, mi por pone beslag riba su entradanan? Mi no sa si e ta skucha bo. E pregunta di Marella ta si ami Oh, el a kai afó. Uh, mi ta bin back riba dje, pero het is gewoon segun mi um, por, het is gewoon si um, a pasa entero ko paso bo tin e invorderingsproces. Dus e ora bo ta manda un um, factura, bo ta manda bo factura, a cobra, mi no a paga, of e persona no a paga, e negoshi no a paga, di dos, herinnering, aanmaning, Despues ta bai um, deur, het is gewoon ta pasa e proceso, het is gewoon ku segun mi ta te ku 90 dia, 3 dia, of tin ora tin otro stappenplan pe, ku bo ta pasa. Sandy, bo ta escucha? E pregunta Sí, di sí, Mariela sí. ta, ok, e pregunta di Mariela ta si ami debe, ku mi nego, ami tin un negoshi, mi debe algo, si e por djis, si e por pone beslag riba mi. Of riba mi negoshi. Laga pone. Bo ta comprende? Mi tabata splicando cu si bo tin e proces di invordering, cu bo ta manda un factura, Sea ta 7, 14 of 30 dia ku bo ta pone bo bo uh, bo tin hopi be ya ka bo tin bo stipulashon ku bo ta hasi, bo ta manda e faktura. Si e persona no a paga den e periodo ei, bo ta manda un herinnering recordatorio. Si no a paga ainda, te skon ta manda un aanmaning i despues dje aanmaning te skon bo por mand'é, segun mi ta dura 30 uh, dia, tin ora te ku su bureau, en caso e bureau ta bai tras dje persona, si nan no tin contacto cu e negoshi, nan no, e persona no ta respondiendo, e compania no ta respondiendo, e ora nan por bai cerca deurwaarder, of nan ta, deurwaarder ta pone haci un peticion na rechtbank pa haci un uh, beslaglegging. Anto e ora bo por haci, e por scoge riba tur cuenta of un X cuenta si bo sa cu e cuenta ei, of tambe por haci riba tele, se bo tin tambe den um, ora tin hende ta boy bewind of nan tin debe, tes con nan ta cue television of nan por cue auto. Den e caso aki, tes con mi no sa ki te suma ta, pero tes con e mas cos di mas logica, nan ta pone beslag riba e cuenta cu nan sa cu tin sen riba dje, anto cu ta, cu ta cubri. Cosa vries. Dus ta un sistema, un manera pa pone preshon pa e kompania of e debedó bai paga. Anto te gewoon, anto na momento si e yega na un akuerdo, por a pidi um, juez atrobe pa hef op. E, pero e, e deurwaarder no por hasi riba su kuenta, e ta un gerechtsdeurwaarder, pero e semper e tin ku hasi petishon na, um, na, na rechtbank. Anto hopi be de prome instancia, dus gewoon hopi be e, recht, e rechter ta djis fe, of nan ta laga e proceso, pero nan no a bai inhoudelijk, nan ta check si e procedura a kana correctamente y despues, via un, di un kort geding of un proceso legal, jurídico, ku nan ta bai behandel e zaak inhoudelijk. Pero si den e periodo ei, door di pone e, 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 e beslaglegging, uh, e partidonan yega na un akuerdo di pago of a paga, por laga hef op e beslag i tur kos ta kana. Of a yega na un akuerdo pa kon ta hasi koi of pa wak a tra, uh, kon otro si ta bai paga, pero ta eskonta un manera ku uh, pa yega konkluí e, e kontesta di bo pregunta, si, por hasié, pero tin ku kana e stappenplan. Ta duidelijk, Pau Marella? Mi no sa si tin un hende kier añadí algo na dje. Ja, te sete proceso. Bo. Eta, si awor. Mi tabata warda wak si Santi ku Andri tambe lo reacciona pa mi pregunta, p'esei mi keda ketu. Sí. No, el a expliqué luid en duidelijk. Sí, loud en clear. Te camina mi por atender, bo so bai ta bo ta bai masha hopi mes. Oh, vervelend. Ja, Ok, mi ta mira ku kantonrechter. Shanti a skibi algu aki serka e kantonrechter of civielrechter segun e. Segun mi ta kantonrechter, eh, civil ta bai, procedura civil, pero hopi beter is gewoon inhoudelijk ta binti segun mi ta kantonrechter. Eh, bo ta hasié, anto het is gewoon ta e rechtbank ku ta hasi e proceso, despues nan ta repartí, pero ta kantonrechter ta deal ku esaki hopi be um, pa ku kosnan di trabou of tambe het is gewoon kantonrechter civil ta hopi be e procedura ci civil, e ora ta bo tin bai bodemprocedure et cetera, ta ta mas e kos kontra e partido civil kontra otro. Alblief, Santi? Sí. Mayoria kaso ta kuminsá na un kantonrechter, despues bo ta bai um, si no ta algu ku ta uh, direktamente ku ta entre partidonan uh, ja, sivil, uh, despues ta bai um, beroep, uh, hoger beroep, uh, kas, um, dus gewoon uh, te ku kassatie por yega. Anto Raad van State te al ultimo. Ok. Awor mi ta kòrda bia pasá den final esaki di programa, Santi mi ke sa pa bisa nos tin ku papia over di, bo ta kòrda kiko atrobe? Bo ta kòrda no? No, mi ta kòrda. Mi ta, mi ta Ke esta tabata un kos ku ta sosodiendo na un pais, bo di nos mester paga tinu ke koi. No no? Ok, pero no nada. Bo stan a volg notisia di Mexico? Korekto, si. De weekend pa kai pas. Eh, Mencho? Mencho. Mencho. González. Mencho. Nan mata Mencho. Cartel a bira loco. Mencho ta un eh, cabeza di un cartel na Mexico. Nan mat'é, e cartel a cuminsa un guera contra di polis. Jalisco, cartel di Jalisco. Jalisco, sí. Young Jalisco. Dat klopt, lokual bo a bisa Santi, ta escoge Young Jalisco, ta escoge e ta lider ya pa basta tempo caba, pero esaki no ta prome be, mi ta acorda prome cu a cera a aresta El Chapo un par di aña pasa, bo ta mira tambe den un, segun mi ta na Suarez of un dje lugarnan cu e ta tin e control cu un dje yuna, nan kera cue un dje yuna ta escoge, anto bo ta mira cu henter e ciudad a sali, nan a haci un cos, nan a mata polisnan cu cosnan, dus bo ta mira cu con con door di pobresa, door di falta di cosnan di gobiernonan di turno a crea un monster cu ta pone cu nan tin asina tanto poder riba e un ciudad cu hopi hende ta paga, hasta polisnan, militarnan cu ta paga pasobra e cantidad di cen cu nan ta cobra ta asina abou, pero tambe tin ora no solamente esey, pero ta escoge cu e cos a wòrdu un netwerk cu for di mucha tin ora pa sobrevivencia cu a crea, cu a lanta. Si bo ta, si bo ta kòrda Pablo Escobar mes, tin hende cu tabata henter un ciudad, segun mi, tabata a, a, ciudad of un, un dorp tabata a gos'é hopi. Paso, yo, kiko nan ta hasi? E locual cu gobierno no ta hasi door di inverti den e pueblo, den e, den e grupo di mas abou, Nan si ta hasié. I den es den hasi esei nan ta forma un sort di netwerk ku nan ta forma loyalidat, pero tambe no solamente dor di falta di finansha di hende pobresa, pero tambe ku ta pone ku hende ta bira loyal dor di miedu, e lokual ku Andre ta papia awor aki, e awor ratu e miedu ku ta engendrá ku ey ta eskon ku bo si bo no do mei, si bo no partisipá bo ta muri òf bo famianan. Dus tin diferente motibu pakiko hendenan òf siudat, dòrpnan, henter un dòrp tin ora ta ta bou di maneho, anto bo ta mira ku e koi ta bai te den polítika haltu pasobra hopi be nan ta finansiá polítika tambe. Si bo ta kòrda e temporada di di defuntu esun na Colombia, e kier a bira politico, el a financia tescon campañanan politico, anto ey bo ta mira cu esey ta crea tambe e situacion dudoso cu nos ta mirando actualmente mundialmente, pero tambe na Merca, cuanto biyon, miyon a wordo inverti den campañanan politico cu ta pone cu na nan turno nan tin cu duna bek, pero tescon ta un cos hopi tristo cu bo ta mira cu un banda criminal cu a a kico nan a haci y deshaci di dje, pero segun mi a dura un dos dia, despues el a calma. Ora cu m'a mira e of tende e noticia ey, m'a corda masha riba nos amigo Bekele. Nos Bukele, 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 pasobra mi di Bekele ta dokter. Bukele, No kòrda masha riba dje, so mi di ta e nan mester yena na Mexico awoki no. Mexico ta vervelo amo. Hopi vervelo loke um, um, Terence ta bisa borati ku na Mexico a malesa di e Menchu aki por ehempel e ta de ta na e kartel di Jalisco e hombre ke tin 15.000 pa 20.000 trahadó. Bo ta comprende si kita esei ta nifica pa henter e, e region ei. Pero no, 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 di guera. Nan ta bringa, sí, nan ta, nan ta bon organizado, pero lo que mi ke meni ta, ora bo ke bin aden. Te esa tank di guera nan tin. Tur hende ta lanta contra di polis, pasobra ta nan pan, ta nan bida. Sí, Mi ta acorda tempo Escobar, Escobar tabata na Colombia. El a koe Medellín, el a traha henter un bario, traha mei 2000 kas pa pueblo. Pa djis pa bo pensa e kosnan ei, bo ta komprende ku bo bin pi hombre, henter e pueblo ta lanta bringa ku bo. Sí. Pasobra e lokual e gobièrnu no ta hasi, nan ta hasi. Mm. I nan, nan forma un gobièrnu den, den e pais. Mm. Un gobièrnu pais, sí. Sí. Nan Mi acuerdo propio na auto, chiquito nan mi mes ta a lesa, hues, nan. mi ta lesa buki di Robin Hood. Anto un kos ku Robin Hood ta trata duna e forsa ta ku e tabata ku e djende rikonan pa yuda e pobernan. Konsekuentemente ta tin masha difísil pa nan gari e hòmber aki. Segun e pueblo ta defende di tur banda, ken for nan mira chaleu ta bini, esnan ta bin pe nan ta tin tin un un sistema di komuniká pa pa bo sperta hende nan fe trempan tende tal hende nan ta bini. Wanneer e tipo di hende nan aki eigenlijk ya tin bia ta traishon. Mi tin sigur awor aki tambe un tanta inteligensia no so Mexico ta dje korupto ei ku no mi ta kere koki ta gewoon Preshon merikano. Sí, anto ku traishon tambe. Dus so mes ku tempo di Escobar kon merikano nan a deal? Nan a deal ku enemigonan di Escobar ya Zetas deal ku nan pa dje manera ei nan haña nan yega seka seka Escobar. Donde anto akinan tambe mi ta kere anto na e traishonnan ku ta tuma lugar mi ta kere akinan tambe kasi sigur kalke lider kalke hende ku ta buska poder ta hasi esei. So awor e bringamentu ku tin mind you ta ta esun a manera polis di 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 e gang mes ta bringando. Ke otro palabra, ami ta kere mas bien loke tin awor ta guera pa poder, ken ta bay tuma over. Ta esei ta guera ku tin awor. Ta tristu bo ta mira kon nan ta baha hende for nan auto, sende auto na kandela. Entonces kon bo a bisa ku bo a traha duru pa bo auto, bo koi karera pa bo bai traha, pa bo hasi bo kosnan. Hendenan aki a baha bo, anto ni ni no pa joyride, nan a djis benta un kos den dje sende auto na kandela. Entonces bo ta mira tes kon manera bo sa bo sa kaba indiká tes kon e sosten di e pueblo ta pone ku e sort di loyalidat pero di miedu pero tambe di dependensia ta pone ku nan ta bai mei pasobra nan ta mira pasobra e e liña a bira antes bo ta bisa si esenan ta kriminal esakinan ta bon e gobièrnunan ta bon e polisnan ta e sistema ta bon pero awendia ku media sosial i tur e kolokual ta pasa nos ta mirando mas i mas ku e liña ta asina grijs ku p'e hende nei ku ta ku ta wòrdu sostené dor di e gruponan aki ta eskon ta bisa si pero aya riba nan ta hòrta nan ta hasi tur tipo di kos nan no ta benefisiá nos nan ta hasi meun nan ta meun kriminal pero pasobra nan tin e título nan anto nan ta legalmente kriminal ku ta pone ku Nan ta bira ku bo ta ña bo ku tin asta hendenan òf òf di di polisnan ku ko tin ora ta kambia di banda pasobra nan ta mira e e kos ku ta tuma lugá ku tin ora e hendenan mes e kriminal òf e hendenan manera e chapo ku nan tin ora ora nan ta bon ku bo ta bon ku nan nan ta trata bo mas mihó ke gobièrnu ku ta trata bo. Dus esei a pone un sistema ku nan a traha manera bo a kaba di menshoná Santi di e di e sistema di Robin Hood ku nos a mira ku Robin Hood no den e manera no tabatin kriminal di mata hende ku kos pero nan a traha un netwerk ku ta pone ku ey e persona aki nos por nos por konfia òf nos por nos por reken op mas mihó ku e e e e polítiko ku un be den um, tantu tempu ta bin pa tuma um, stemmen pa bin pa pa mi vota p'e anto pa bai despues mi no mir'é nunka. E persona aki tur dia e t'ei ora mi mester di algu e ta duna mi algu basta mi ta loyal mi hasi manera mi mester hasi pero ta mekor ku si nos hasi tur kos bon pa ku gobièrnu nos no tin problema ku outoridatnan. Ta e mesun sistema, pero un sistema ku nan ta wòrdu di stempel um, komo kriminal. Yes. Yes. Goed. Dus esei ta pone si nos mira cada dia mas y mas bo ta mira tes con cu e sistema ariba e white collar um, que me pasó mes cos cu tur e típico se ora na ta papia di laba placa unda ta laba e placa unda ta laba e sen di e droga na no ta ta qua banco nan ta bai dus tes con ta instituto legal nan mester pa por lab'é e wasmachine pa lab'é dus con pa convertié di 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 sen sushi na sen limpi Dus e sistema ta ta metí den otro. Si bo mira na Hulanda, segun mi ta mas ku ta ta tin un temporada ku nan ta tin investigashon ku 20 biyon pa aña di sèn um, di kriminal ta drenta, ta wòrdu labá, ta bira parti di e sistema legal. Ta p'esei ku e pa kibra korupshon tin ora ta asina difísil pasobra e e e Crimen organisa abao a mengua ke crim ku ku e e sistema ariba ku ta pone ku ey tin asina tantu corupcion ku nos a bisa ku ey nos ta wak solamente na e paisnan of e lidernan ku ta ku visualmente nos a considera of ku western a dicta como dictadura of criminal. Pero den e sistemanan mes ta e bankonan ta de laatste mi a skucha algu ku nan ta bisa ku un investigashon ku a hasi ku durante sierto temporadanan segun mi ta despues di e krisis di bankonan na 2008 òf ta anto tambe segun mi corona ta kiko a sostene e bankonan no solamente ta sèn di e gobièrnunan ku atrobe Marella nos mester a paga pa kuminsá unda bosan a kuminsá kuné unda a kuminsá kuné Dikon e e e e presupuesto ku ko semper ta pueblo ta karga e vra di mas duru, anto esnan ku den poder ta sali liber i nan si ta nan ta haña asta bonus, anto nan ta hasi komo si fuera nan hasi un bon trabou, pero ta ken a paga e sèn ta e pueblo trahadó ku a kubri esei. Pero lokual nan e e investigashon a mustra ku ta e sosten e lokual ku a tene hopi banko na pia i despues di corona tambe ta sèn di labamenti plaka. Yes. Bon, Marelo, no pone un gozo den ese e mente, Marela. No mire. Marela. Entonces, e tin su mic cerrado, pero mi no sabe si te escucha. Oh, ja. Yes, no mire. Quiero usted mire. No pone. Yes, ke nos ta mira akinan? Un soort di klavertje. Ke nos ta mira akinan? Matematika. Ja. Bo mira otro gosto, bo tabata mira otro gosto. Un Pac-Man. Cuatro Pac-Man, wak na Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro Pac-Man, sí. Vamos, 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 Gumi bota un Pac-Man antes. A mi ta mira círculo, mi ta mira vierkant, mi ta misa rechthoek. Ok, rechthoek. Terence ook. Ja, dan kwam een soort van klavertje. Pero Pac-Man tambe. Ja, een driekwart. Ja. Oké. Okay, um, eh, Pac-Man, dat is sosega rato. Ik ook hier, aparte de matematica, het is weer amigo funcionamento di e, e brein di hende i psicologia, mi ke se otro un par mano rato. Nos mente ta asociá cosa ku otro. Bo dice cara wai koi, bo ta mira, bo ta bisa bo ta mira un vierkant blanco. Pero bo ta mira vierkant blanco, bo suma tin e e e e e círculo dan preto na cada punta, para bo pesa e vierkant blanco ei. Bo bisa ta bira kuater sirkulo tin, anto e e vierkant ta pone riba riba dje. Dios lo manda, si bo wak matematikamente, no sa mester por papia di vierkant. Si bo pinta vierkant, ki bo mester ori? Liña. Bo mester sigur ku kada kada banda ta mesun grandi ku otro, no? Korekto. Nos por sigurá matematikamente Kuater hoeki. kuater banda ta mesun grandi. Ha ha ha. Ha ha. Ha. Ni kon sigura, bo sa si ku e radius di sirkulo ta dunga un rol, pero bo sa ku leu A mi si ta kere. Bo sa kon leu e sirkulo ta fe otro. E radius, e straal di sirkulo nan bo ta nan dos huntu i ta forma un pida kos, pero tin un pida meimei di sirkulo, ke bisa bo kon leu nan ta for otro sirkulo nan, no sa. Ja. Úniko kos ku bo sa ta e midi e midi di e radius, e straal. So si bo si bo asumí ku tur e sirkulonan pretu ta mesun grandi, bo asumí esei un ratu, anto di tur e radius ta mesun grandi, lógikamente, pero ta si e bandanan si mesun grandi, si bo tin e distansia ainda entre e sirkulonan. Ku nos no sa kon grandi ta. Ja. Si ta Hopi kos, pero mi tin un hasta mi ya ke seka kasa buska bende aki, mi ta pone otro, seka kasa kabes di hende, mi ta pone esaki, te kere mas pone hopi kaba. Ya, lo vi. No, Sí. E ta e mesun te. Como di? Ito ba kita sa pa. Si no ta logra cualkier cos nos por lag'é pa otro siman, pasobra mientras tanto tin riba mi oloshi 22.0. No. Pero no está, no está en marcha siempre, en marcha, ¿no? Entrevista con su marcha. Marcha. Ki bo ta mira aki? Tin otro un programa pa kuminsá. Si, a no bisa bo? No bisa bo. Ki bo ta mira aki? Pone rie ku nos bai kas. Bo ta mira kaba? No. Bo ta mira aki? Diferente kos. E promé kos ku mi ta mira ta kon ta un para of ki e mer meeuwennan. Ah, ta. Un konèchi. Un Juist, konèchi. bo di otro banda ta konèchi, André. Sí, of para. Ah, ta, para of konèchi. Depende como va que. Ah, ah. Tur cosas aquí, se ta, se ta matemática, pero ta, tin, entonces en psicología también bisa algo, algo, de, bisa algo de que mota. Si te mira con ancho, no para, te bisa algo digo. No. Di como te mira con ancho y no para, of, of pato, a mí, a mí te mira pato hasta. Pero si, entonces aquí quedamos, pa pensar, comida PlayStation, ¿no? Como te mira? Kiko te mira promé? Trump of Bukele? Su mas Danki, oranje. An danki. Yes. Amo mira konenchi, abo mira patu. Ey, masha masha danki pa boso koperashon, kolaborashon i tur kos. Nos ta topa otro otro siman ku Dios ke. Esnan ka sigui nos kiko ta bai wak den repetishon. Tur kos bon, bon weekend, kuida kurpa. Ok. Thank you. Hello. Bye bye. Ayo. Ayo.